Halò agus fàilte gu cuairt dheireannach Cuach na Cloinne 2026. 'S e bliadhna mhòr a th' ann leis gu bheil Comann na Gàidhlig air a bhith ga ruith airson 20 bliadhna. Tha mise an-dràsta ann am Pàirc Coimhearsnachd Chaladh Thistle, far a bheil 60 buidheann bho sgoiltean air feadh na dùthcha a' cruinneachadh gus feuchainn ri Cuach na Cloinne 2026 a bhuannachadh. Bidh gach sgioba a' cluich an aghaidh a chèile, agus ge bith cò bhios sa chiad agus san dàrna àite às dèidh sin, 's iadsan a gheibh an cothrom cluich airson Cuach na Cloinne. Seo na sgiobaidhean agus beagan fiosrachaidh mun deidhinn. Bun-sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Tha iad seo mar a shaoilear san sgoil ann an Glaschu, agus 's iad a fhuair tro fharpais Ghlaschu. Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. 'S iadsan a bhuannaich an-uiridh, ach saoil an dèan iad a' chùis am-bliadhna? Bun-sgoil Mhalaig. Tha iadsan stèidhichte ann am Malaig is bhuannaich iad farpais a' Ghearastain. Sgoil Dhalabraig. Shiubhail iadsan slighe fhada à Uibhist a Deas sna h-Eileanan an Iar, agus fhuair iad tro às dèidh farpais Lìonacleit a bhuannachadh. Cuideachd às na h-Eileanan an Iar, Sgoil nan Loch, a tha air siubhal à Liùrbost ann an Leòdhas. Bhuannaich iadsan farpais Steòrnabhaigh. Agus mu dheireadh, Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh. 'S ann à Port Rìgh san Eilean Sgitheanach a tha iad agus 's iadsan a bhuannaich farpais Phort Rìgh. Nach toir sinn sùil an-dràsta air beagan ball-coise. Inbhir Nis an aghaidh Ghlaschu agus gu mì-fhortanach tha an t-uisge a' tòiseachadh. Seo Inbhir Nis leis a' bhàlla, bàlla snog sìos an loidhne agus tadhal! Nach e a bha stòlda a' breabadh a' bhàlla dhan lìon, is tha Inbhir Nis air thoiseach. Tha Inbhir Nis air a' bhàlla a ghoid, ach rinn an neach-dìona math. Seo Inbhir Nis le bàlla beag snog, ach tha Anndra bho sgioba Ghlaschu a' falbh leis a-rithist. Taobh eile na pàirce agus tha Inbhir Nis a' ruith suas gu sgiobalta. Abair tadhal! Cha robh teans aig an neach-glèidhidh leis cho luath 's a bha. Breab o sean do Ghlaschu. Ach tha sgioba Inbhir Nis a' cur stad air ionnsaigh sam bith agus tha am bàlla air ais aig Inbhir Nis. Agus sin an geama seachad, 2 thadhal gu neoni dha Inbhir Nis. A' gluasad gu geama far a bheil Bun-sgoil Phort Rìgh a' cluich an aghaidh Sgoil Mhalaig. Dh'fheuch iad ri breab fhaighinn ach tha Port Rìgh a' tighinn a-mach leis a' bhàlla. Abair sgil. Tha cumail a' dol agus a' cur a' bhàlla a-null gu charaid. Ù, deagh oidhirp. Tha cùisean trang ann am meadhan na pàirce agus tha Port Rìgh a' ruith leis a' bhàlla a-rithist. Deagh bhàlla a-mach gu caraid agus fìor dheagh thadhal a thòisich ann am meadhan na pàirce. Malaig leis a' bhàlla agus iad a' feuchainn ri tadhal fhaighinn air ais ach deagh dhìon bho Phort Rìgh. Tha Port Rìgh a' putadh airson tadhal eile, ach tha coltas misneachail air Malaig 's iad a' ruith suas na pàirce leis a' bhàlla, a-steach dhan a' mheadhan agus tadhal! Chan eil Port Rìgh nan tàmh ged a tha cothrom eile air beulaibh lìon Mhalaig. Fhuair an neach-glèidhidh air a' bhàlla a phutadh air falbh ach tha Port Rìgh a' leum air a' chothrom agus tadhal eile dhaibh. Sin e seachad, a' crìochnachadh 2 gu 1 dha Port Rìgh. Sgoil nan Loch an aghaidh Sgoil Dhalabraig a-nise. Tha na Lochan a' putadh airson tadhal, ach chaidh am bàlla a-mach. Dalabrog le ionnsaigh a-nise. Tha am bàlla sa mheadhan a' feuchainn air an lìon. Tadhal! Ghabh an cothrom am bàlla a bhreabadh agus fhuair Dalabrog tadhal. Tha sgioba nan Loch a-nise a' tighinn suas na pàirce, a-steach dhan a' mheadhan. Deagh dhìon bhon sgioba à Uibhist. Tha màl aig Balaich nan Loch agus nach iad a tha sgileil. Ò, bha siud gu math faisg. Dalabrog leis a' bhàlla ach chaidh a ghoid bhuapa. Agus sin deireadh a' gheama, a' crìochnachadh Sgoil nan Loch 0, Sgoil Dhalabrog 1. Tha mise an seo còmhla ri Charlie. Charlie, dè an rud as fheàrr leat mu dheidhinn a bhith a' cluich ball-coise? Tha tòrr daoine snog agus tha tòrr caraidean a dh'fhaodadh tu a fhaighinn nuair a tha thu a' dol gu festivals agus rudan. Agus càit a bheil thusa a' cluich anns a' gheama? Tha mise caran defender agus midfielder. Agus dè an rud as fheàrr leat mu dheidhinn a bhith a' cluich sin? Faodaidh tu mar a' faighinn am ball, tòrr tursan agus faodaidh tu a thoirt gu na caraidean agad agus na teammates. Feumaidh gu bheil tòrr spòrs an sin. Tha. Tapadh leatsa. Sgioba nan Loch an aghaidh Ghlaschu a-nise. Tha Glaschu ag obrachadh a' bhàlla bho thaobh gu taobh. Ò, deagh oidhirp. Na Lochan a-nise le cothrom, ach tha Glaschu a' faighinn làimh an uachdair agus tha iad a' dol suas na pàirce a-rithist. Ò, bhuail e druim a' chluicheadair dhìon. Tha am bàlla aig Sgoil nan Loch a-rithist, bàlla math tron mheadhan agus tha e air a dhol a-steach! Chaidh e dhan lìon! 1 gu 0 dha Sgoil nan Loch. Tha Glaschu a' feuchainn ri tadhal, a' cumail a' bhàlla agus tha cothrom aca, ach chaidh e seachad air a' phost. Tha am bàlla aig na Lochan, tha Glaschu a' feuchainn ri fhaighinn air falbh ach tha e aig cluicheadair nan Loch agus a-steach airson tadhal! 2 thadhal gu 0 dha Sgoil nan Loch. Deagh oidhirp. Tha am bàlla aig Glaschu, a-steach dhan a' bhogsa leis agus tadhal! Fhuair iad aon air ais. Am bàlla aig na Lochan 's iad a' feuchainn ri tadhal eile fhaighinn sna diogan mu dheireadh. Bha an neach-glè gu math treun. Agus sin e seachad, bhuannaich Sgoil nan Loch 2 thadhal gu 1. 'S ann à Bun-sgoil Mhalaig a tha sibhse. Fiù 's ged nach d' fhuair sibh troimhe, ciamar a tha sibh a' faireachdainn mar a chaidh an-diugh? Uabhasach math agus tha sinn toilichte airson a bhith seo an-diugh. Agus dè an rud as fheàrr leat mu chuthach na cloinne? Cluich ball-coise. A' cluich ball-coise, deagh fhreagairt. Dè an rud as fheàrr leat mu dheidhinn a bhith a' cluich ball-coise? A' breabadh am ball. A' breabadh am ball, 's toil leam sin. Dè mar a tha thusa a' faireachdainn mu dheidhinn na sgiobaidhean eile, an robh iad uabhasach math am-bliadhna? Yeah, bha mi a' smaointinn bha iad a' cur an tòrr effort agus, yeah, tha iad math. Bha e gu math doirbh, an robh? Glè mhath. Agus a bheil thu airson càil a bharrachd innse dhomh mu dheidhinn mar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn an-diugh? An-diugh chluich sinn uile còmhla agus bha a h-uile sgioba eile uabhasach doirbh a chluich an aghaidh, ach an-diugh chluich sinn uabhasach math agus feumaidh sinn a bhith pròiseil. Gu dearbh fhèin, feumaidh sibh a bhith pròiseil. Uill, sin agaibh ma-thà Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu agus nach math a rinn sibh. Tha a h-uile sgioba air cluich an aghaidh a chèile a-nise, nach toir sinn sùil air a' bhòrd. Tha Inbhir Nis sa chiad àite le Sgoil nan Loch san dàrna àite, a' ciallachadh gum bi iadsan a' cluich sa chuairt dheireannach. Cuairt dheireannach Cuthach na Cloinne 2026, Bun-sgoil Inbhir Nis an aghaidh Sgoil nan Loch. Na Lochan leis a' bhàlla ach tha Inbhir Nis ga ghoid 's a' ruith suas a' phàirc leis. Deagh oidhirp. Inbhir Nis leis a' bhàlla a-nise agus tha iad ag obair gu math cruaidh. Thàinig an neach-glè a-mach agus rinn esan gu leòr. Abair sgil, a' cumail a' bhàlla sa mheadhan ach tha loidhne-dìon nan Loch ga sguabadh air falbh. Cothrom dha na Lochan a-nise ach bhuail e sa bhaide tarsainn. Tha sinn a' dol gu ùine a bharrachd agus tha coltas breaban peanais air a' gheama-sa. Saor-bhreab gu Sgoil nan Loch. Ò, bha siud faisg. Tha am ball fhathast aca. A' tionndadh agus am ball dhan mheadhan. Ò, cho faisg a-rithist. Tha am ball againn a-nis agus tha treud. Ò, cho faisg. Ball fada bho Inbhir Nis. Tha fear dha na cluicheadairean aca an sin ach seachad air a' phost. Ò, bhò, tha sinn a' dol gu breaban peanais. Agus 's e a' chiad sgioba a gheibh trì breaban peanais a bhuannaicheas. Aon gu neoni dha Inbhir Nis. Aon ann an uile, tha iad co-ionann. Dhà gu h-aon dha Inbhir Nis. Ò mo chreach, chaidh am ball a shàbhaladh. Ma gheibh Inbhir Nis an tadhal-sa, buannaichidh iad, agus raghaidh iad an gnothach. Dè mar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn an latha air fad, a bheil e air còrdadh riut? Yeah, bha an latha uabhasach math, ach mura buannaich sinn, bhiodh e nas fheàrr, ach chan fhaod sinn dèanamh rud sam bith eile. Chan fhaod. Agus a bheil mi ceart airson a ràdh gun d' fhuair cuideigin san sgioba-sa cluicheadair, d' fhuair sibhse an cluicheadair Gàidhlig? Fhuair, am faod mi tighinn a-nall ri do thaobh-sa? Yeah. Fhuair thu duais an sin, sàr-chluicheadair na Gàidhlig. Dè mar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Well, chan eil fhios agam ciamar a fhuair mi e, ach, yeah, tha mi toilichte. Tha còir agad a bhith toilichte, 's e duais air leth a tha sin. Tapadh leibh, 's e sin agaibh ma-thà Sgoil nan Loch a thàinig san dàrna àite an-diugh. Tha còir aca a bhith uabhasach fhèin moiteil. Tha mi an seo còmhla ri Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis, a tha dìreach air Cumhachd na Cloinne 2026 a bhuannachadh. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? Uabhasach math. Yeah, dìreach uabhasach math. Agus dè thachair an-uiridh? Am bliadhna a chaidh, bhuannaich sinn 2025, so. Tha sibh air buannachadh dà bhliadhna. Feumaidh gu bheil sibh gu math, gu math pròiseil. A bheil sibh airson Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis èigheachd còmhla? Deiseil? Cumaibh air falbh. Trì, dhà, aon, Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis! Sin sinn ma-thà aig deireadh Cumhachd na Cloinne 2026, agus abair gun robh latha math againn, chòrd e riumsa gu mòr. Meal an naidheachd air Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis a bhuannaich agus gu dearbh fhèin air a h-uile sgioba eile a ghabh pàirt ann. Bu mhath leam cuideachd mo thaing a thoirt do ChnaG airson leigeil dhuinn a bhith an seo is a' clàradh dhuibhse an-diugh. 20 bliadhna, eh? Tha cuimhn' agam fhìn air a bhith a' dèanamh Cumhachd na Cloinne nuair a bha mise san sgoil. Uill, tha mi an dòchas gum bi mi a' dol airson co-dhiù 20 bliadhna eile. Fàgaidh mi sibh an-dràsta leis na pìosan as fheàrr bhon latha.